Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic, baengh orn nyei fai? Maaih deix nziex mv baengh orn beiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv duqv nzuonx taux singx dinc daaih ndorm mbuo aengx juangc jienv ceng baaix mbuo nyei Tin-Hungh, baaix zaangc Tin-Hungh. Se mv maaih haaix nyungc oc, jangx jienv ih hnoi nduov wuov mbuo oix nduov wuov zaeng bienh tengx taux wuov Việt Nam mienh, ninh mbuo gomv leiz-baaix dorngh yiem wuov jiex Điện Biên wuov norm saengv, ninh mbuo duqv, ninh mbuo norm leiz-baaix duqv mbuox bun mbuo hiuv mi'aqv. Ih hnoi mbuo zaeng bienh caux dieh norm titv, dieh norm leiz-baaix mbuo yaac fih hnangv nyei gorngv dorh duqv mbienc daaih ih hnoi bun longx nyei. Gorngv dorh mv duqv mbienc nor, jangx jienv dieh norm titv oc, dieh norm leiz-baaix mbuo aengx nduov haih nduov gong fim tengx deix baav ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv zoux ziangx ninh mbuo norm leiz-baaix dorngh hlo nyei, bun ninh mbuo haih duqv maaih dorngx fu-sux Tin-Hungh. Yaac fih hnangv nyei hnangv yie gorngv nor, nduov aengx maaih norm ga'liangc jiu-baang bun mbuo jangx jienv oc, nduov ganh hnangv nor mbuo yaac fih hnangv nyei haih gong fim tengx deix ninh mbuo, bun ninh mbuo haih nduov duqv norm leiz-baaix dorngh daaih fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv ninh mbuo haaix nyungc janx haaix nyungc mienh yiem haaix norm deic-bung yaac ninh mbuo lorz taux mbuo naaic nduov benx mbuo nyei buonc, mbuo haih tengx duqv mbu'ziex mbuo lomh nzoih tengx jienv nduov. Sienx Tin-Hungh yiem haaix yaac benx mbuo nyei yietc biauv mienh oc. Yiem haaix nyungc jiu-baang yaac benx mbuo yietc biauv mienh nduov. Nyei ih ndorm nyei zunh bou waac se mv maaih, se daaih hnangv nor mbuox taux mienh muoz-doic hnangv liuz mbuo jiez gorn bun ninh mbuo dorh leiz-baaix nyei. Ih zanc aqv. Ok, ninh mbuo gorngv nduov ih zanc ninh mbuo oix siou naaic nduov fundraising ndaangc nor. Mbuo daux gaux oc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih weic meih nyei en, meih nyei hnamv nzie jienv yie mbuo yietc zungv duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn nzuonx taux singx dinc. Ih zanc yie mbuo gapv hnyouv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, baaux nyei nzung, bun yie mbuo sing-qiex ndaang bun Ziouv Tin-Hungh, yaac bun yie mbuo gorngv nyei waac zoux nyei nyungc-nyungc sic yiem Ziouv Tin-Hungh, aengx Tin-Hungh nyei njang nyei oc. Laengz zingh Ziouv, zaangc Diex Tin-Hungh aac, yaac dangh maaih Ziouv nyei gong-mienh cuotv daaih zunh Ziouv nyei kuv fienx bun yie mbuo, yaac sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh oix dorh yienx naaiv porv bun ninh nduov dorh Ging-Sou nyei waac daaih, nduov orn yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv bun yie mbuo haih mangc duqv buatc zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix fongc horc dongh yie mbuo maaih nyei, Ziouv ceix bun yie mbuo nyei, yie mbuo yaac oix taan bun ganh dauh fih hnangv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo nqoi hnyouv nqoi eix nyei nduov tengx jienv zaangv, tengx jienv nduov ceix Ziouv nyei guoqv jangv jienv mingh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, zeix mbuo jiu norm ziangh hoc bun Zaangc Diex daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn norm oc, ih hnoi buatc mienh zoqc nyei. Nduov wuov, summer ziangx orqc liuz nor bieqc fall juangv, ih hnoi gengh haiz juangv nyei. Deix hnoi jiez sin nor mbuo haiz zuqc dapc maatc, zuqc dapc heh aqv, dapc dongh wuov buang jienv za'benv nyungc orqc liuz. Yaac laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo yaac hnyangx jiex hnyangx gengh summer orqc. Yie mbuo ih hmuangv nor yie mbuo gengh mingh nziaauc ga'nyiec camv nyei outdoor nyei jauv orqc liuz. A'hnoi nyei hnoi naaiv diqv kaeqv jiem muoc nyei California faaux naaiv daaih. Ninh gorngv mbuox yie, Baav nyaah, yie mingh hiking nor. Dongh last week duqv mbiungc cai yie gorngv, ninh oix daaih naaic, yie gorngv mbuox ninh, Mv haih dorh meih kaeqv muoc meih daaih go haic, daaih taux nor guarantee naaic meih taux naaic daaih duqv mbiungc hnangv nor. Ninh gengh mv daaih liuz nor, buatc a'gaac yaauc yie mbuox ninh, ninh gengh daaih oc. Ninh ziouc gorngv, Ok, nyungc ninh mingh book cingx daaih ga'naaiv. Ninh gorngv, Naaiv ninh naaic book siepv naaic duqv haaix jaaix nor. Ninh gorngv ninh yiem Redding mangc naaic 700 nor, mv baac ninh laengz niouv jienv cie mingh njiec Sacramento mingh 150 ndorn one way, 300 round trip liuz nor. Buatc ninh za'gengh oix daaih gorx nor, yie daaih gengh oix zuqc zorqv nyei gong cuotv daaih dorh ninh mi'aqv oc liuz nor. Mingh first time yie buatc mienh gox mienh naaic camv sutv, kaengx sutv, yie mbuo mingh hiking oc, yie gorngv, Yie buatc mienh gox mienh naaic kaengx gengh se jiex AC yaac maaih, jiex kaeqv maaih, jiex baeqc maaih oc. Ninh mbuo gengh gox nyei, nyei gorngv lunx nyei. Naaic se yie mbuo mingh zuqc Friday oc. Yie gorngv mbuox mbuo hiuv, naaic ninh mbuo zoux duqv mbuo daaih gox nor, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux weic zuqc nor gengh buatc ninh mbuo gengh kaengx gorx, mv give up oc liuz gengh jorm gorx yie mbuo faaux norm trail naaic aqc nyei oc. Yie gorngv, Yie daaih gengh mangc daaih buatc kungx buatc mienh gox mienh hnangv naaic duqv norm trail naaic camv nzueic nyei, nzueic nyei aqc nyei, mv baac ninh mbuo daaih gengh diev duqv nyei nyei liuz. Yie orn hnyouv mbuo mienh gox mienh jiu-baang mienh muoz, hiking yangh jauv naaic tengx duqv haic mbuo. Ndongc wuov mbuo cuotv ga'nyiec mingh naaic gengh tengx duqv mbuo camv nyei oc liuz tengx mbuo buonv-sin nyei baengc liuz tengx mbuo nqorngv-famv nyei baengc ziex nyungc nyei oc liuz. Bun mbuo yaac zuotc jienv zoux mbuo yiem naaiv seix zaangc hnangv Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc goux mbuo buonv-sin mbuo nyei temple naaic mbuo take care oc. Mbuo da'yietv take care mbuo lingh wuonv, da'nyeic mbuo take care mbuo nyei buonv-sin nyei oc. Mbuo yietv buonv-sin wangc siangx, haaix nyungc wangc siangx nzengc aqv. Gorngv mbuo buonv-sin mv wangc siangx nor, nyungc-nyungc haih mv haih wangc siangx oc. Liuz orn hnyouv mbuo zuqc mienh muoz, haaix norm qangx mbuo dorh duqv haaix norm qangx mbuo longc duqv nyei. Liuz yaac mv qiemx zinh nyaanh, liuz mbuo ga'nyiec gaengh ndau mbuo mingh duqv nyei oc. Mbuo lucky mbuo yiem zuqc naaiv Seattle nzueic nyei dorngx, yaauc nyei dorngx, mv jorm jiex jaax mbuo cuotv mingh naaiv tauv qiex tauv mv cuotv fai liuz, siouc camv oc. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh aqv, norm-norm ziangh hoc naaiv oc. Nyungc zungv jiez sin baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Aamen. Souv jienv oc. Mbuo buangv hnyouv buangv eix ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo daux gaux oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, meih za'gengh longx haic. Meih hnamv yie mbuo, meih korv-lienh yie mbuo, meih bun yie mbuo ziex nyungc buatc meih yie mbuo horngh nyei hatc maaz yiem naaiv baamh gen, dongh yie mbuo mv ziqc duqv meih yaac bun nzengc. Lengc jeiv bun yie mbuo duqv longx. Yie mbuo mv horpc zuqc duqv ndongc naaiv meih yaac bun. Ziouv aac, yie mbuo hnoi-hnoi dorngc jienv meih, meih mv baac hnoi-hnoi guangc zuiz bun yie mbuo. Lengc jeiv Ziouv aac, yie mbuo oix ziepc zuoqv fongc horc yie mbuo hnyouv. Da'yietv se cing-nzengc nyei bun meih. Da'nyeic yie mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei fongc horc winh nzuonx dongh meih ceix fuqv nyei buonc, horpc zuqc njaaux yie mbuo haaix nor zoux winh nzuonx bun meih zoux meih nyei gong. Yie mbuo laengz zingh meih camv jiex. Tov meih ceix fuqv bun Ziouv nyei naamh nyouz dauh dauh duqv buangv nzengc Ziouv nyei fuqv, buangv nzengc Ziouv nyei qaqv, buangv nzengc Ziouv nyei za'eix, dongh haih zoux duqv horpc ei Ziouv nyei eix oc. Yie mbuo laengz zingh camv jiex. Yie mbuo koi yie mbuo hnyouv norm coc. Tov Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo daux gaux. Aamen. Nziex nzingc weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Gueic gueic jiex ninh nyei za'mienv, dorh jienv daaih gamh nziex ninh. Ninh maiv maaih yietc deix zuiz, yie mbuo yiem cing-nzengc dongh jiez sin oc. Nziex nzingc weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Nziex nzingc weic zuqc Ziouv ganh nyei njang-laangc weic gormx yie mbuo yietc zungv. Ninh yaac maaih singx gouv ziex jiex, ninh gengh gauh njang-laangc jiex. Buatc naaiv njang-laangc nyei hungh, haih za'gengh mbuoqc horngh haic. Nziex nzingc weic zuqc cing-nzengc wuov dauh, weic gormx yie mbuo yietc zungv. Nziex nzingc weic Ziouv nyei domh qaqv yiem naaiv, cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Ninh daaih nzauh yie mbuo cing-nzengc, ceix en zorc yie mbuo. Nyungc-nyungc ninh haih tengx zoux, bungx hnyouv Ziouv zien kouv ninh. Nziex nzingc weic Ziouv nyei domh qaqv yiem naaiv, cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Ok, aengx souv jienv baaux nqa'haav laai diuh oc. Ziouv Yesu aac, yie mbungv jienv Laengz orn ndorm oc. Mbuo hnangv diuh nzung gorngv nor, mbuo za'gengh longc hnyouv ceng oc, mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic. Mbuo nyei Ziouv mv zeiz gorngv za'gengh hlo haic hnangv, ninh yaac za'gengh longx haic oc. Bun mbuo za'gengh mv duqv la'kuqv jangx taux. Yie hnamv daaih mbuo baamh mienh naaiv mbuo buangh zuqc ziex nzunc. Haaix zanc mbuo buangh zuqc maaih hnyouv la'nyauv la'haaix nor, mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh nyei buonv-sin, hnamv taux mbuo ganh hmuangv doic mbuo duqv longx. Oix bun mbuo mv duqv la'kuqv taux hnangv diuh nzung gorngv nor, mbuo Ziouv za'gengh longx haic oc. Ninh liuc leiz dongh jienv jiex yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo duqv njoux weic laaix mbuo Ziouv oc. Liuz nor, haaix zanc mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, maaih ziex nyungc nyauv mv baac dongh wuov longx jiex nyei wuov, Tin-Hungh ninh duqv bun ninh nyei Dorn Yesu daaih daic naaiv njoux mbuo. Liuz nor mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo duqv zipv mbuo Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv liuz nor, mbuo duqv njoux yietc seix. Mbuo duqv mingh yiem tin-dorngh haih longx haic, bun mbuo yiem naaiv baamh gen maaih lamh hnamv. Liuz nor ih hnoi Ging-Sou oix gorngv muonc taux naaic. Liuz ndaangc mbuo mangc Ging-Sou nor, mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo zanc lengc jeiv nyei fungx norm ziangh hoc bun Ziouv, tov Ziouv yaac lengc jeiv nyei dorh yie gorngv nyei waac douc Ziouv nyei waac, nyungc-nyungc gorngv nyei ei Ging-Sou daaih, ei Ziouv paaiv daaih, mv maaih zaaix mv maaih mbiaauc, gengh zien nyei. Liuz tov Ziouv yaac bun yie ndo wuov haih gorngv duqv mengh daaih bun meih ndo wuov Giduc mienh yietc zungv dauh dauh haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei za'eix yiem ninh mbuo nyei maengc, yaac bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux yie mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv haaix nor oix zuqc gan Ziouv, hnangv haaix nor oix zuqc haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, haih taaih meih. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, ndo wuov bun meih nyei Dorn daaih daic yiem naaiv baamh gen weic yie mbuo duqv njoux yiem naaiv. Yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv deix taux aengx da'nqaang nzuonx taux ndo wuov jiex daaih wuov oc, mbuo mangc taux Lomaa. Lomaa ndo wuov hnangv jiex daaih gorngv nor, ndo wuov mbuo longx-longx zimh mangc naaiv, ndo wuov Lomaa naaiv sou nor ninh maaih biaa nyungc liuz nor, ih zanc naaiv mbuo yiem da'faam naaiv nyungc. Janx waac gorngv sanctification oc, yiem Lomaa 6 zaang mingh taux 8. Liuz ih hnoi lengc jeiv nyei mbuo mangc taux 8 wuov zaang. Jiex daaih wuov duqv i haaix nyungc lengh deix oc, yie duqv gorngv taux da'cietv wuov. Liuz nor bun mbuo buatc bieqc hnyouv taux naaiv oc. Mbuo duqv njoux, mbuo duqv njoux daaih liuz nor, mbuo maaih buo nyungc oc. Mbuo duqv buatc dauh dauh nyungc wuov justification naaiv hnangv gorngv Yesu ninh daaih taux naaiv weic laaix Yesu liuz mbuo ziouc duqv njoux. Naaiv Yesu ganh haih zoux duqv hnangv oc. Mbuo baamh mienh mv gunv gorngv mbuo ndo wuov longc hnyouv ndongc haaix zoux ndongc haaix mbuo mv haih. Liuz mv kang naaiv bun mbuo zieqv duqv weic laaix mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo nyei zuiz ndo wuov mv maaih Yesu daaih njoux nor, mbuo ndo wuov bieqc deic nyuoqc oc. Mv baac Yesu daaih njoux mbuo. Liuz mbu'ndongx mv kang maeng naaiv janx waac sanctification. Mv kang naaiv dongh ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Liuz mbuo caux Tin-Hungh hnangv haaix nor jiu tong. Aeqv, naaiv mbuo maaih buonc, maaih mbuo nyei buonc oix zuqc zoux. Aeqv, Tin-Hungh ninh haih ndo wuov caux mbuo jiu tong, ninh njaaux jienv mbuo yiem Ging-Sou daaih maaih ziex nyungc. Ninh njaaux mbuo hnangv haaix nor zoux liuz nor mbuo zuqc ei jienv naaic Ging-Sou zoux. Aeqv, mbu'ndongx mv kang naaiv dongh ih zanc mbuo mangc muonc taux naaiv, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh daaih aqv, hnangv haaix nor haih hlo yiem lingh wuonh, hnangv haaix nor haih hlo yiem mbuo nyei maengc, doqc Ging-Sou, ziex nyungc yiem naaiv. Ih hnoi mbuo mangc muonc taux naaiv. Aeqv, liuz wuov ndo wuov nqa'haav laai wuov muonc, mbuo mv kang naaiv glorification naaiv zuov zinh ndaangc, wuov ndaangc maengx mbuo mingh taux tin-dorngh wuov. Liuz nor mv kang naaiv kungx Tin-Hungh haih zoux hnangv oc. Liuz nor mbuo daaih buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh ndo wuov ndongc haaix longx. Lengc jeiv nyei ih hnoi naaiv mbuo mangc naaiv Lomaa 8 zaang. Naaiv yiemc sou naaiv ninh gorngv ndo wuov daaih bun mbuo maaih hnyouv qaqv. Hnangv mbuo jangx duqv nor, jiex daaih wuov yiem 7 zaang wuov naaic mbuo buatc Baulo gorngv nyei waac. Baulo ninh buangh zuqc ninh nyei maengc ziex nzunc naaic ninh gorngv taux gorngv, mbuo jangx duqv nor ninh gorngv haaix nyungc ninh oix zoux wuov maaih ziex nzunc ninh maiv qaqv zoux. Horpc zuqc zoux ninh mv zoux, setv mueiz ndo wuov ninh zoux nyei naaic dongh mv horpc zuqc ninh zoux wuov. Fai maaih ziex nzunc ninh buangh zuqc aqc, ninh haiz maiv lamh dorngx cuotv, maiv lamh dorngx hnamv, qiex jiez fai ndo wuov kouv naanc buangh zuqc. Dongh mv deix jauv naaiv mbuo dauh dauh mbuo duqv buangh naaiv nyei oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo dauh dauh duqv buangh naaiv nyei. Yie hnamv daaih mbuo mv baac maaih ziex nzunc mbuo haiz hnangv nor. Liuz nor, ndo wuov hnangv kungx mbuo mangc Kungx da'cietv zaang hnangv nor, hnangv jangx mbuo mangc liuz naaic maiv lamh dorngx hnamv. Hnangv jangx mbuo mv haih hingh mbuo nyei aapv eix. Hnangv jangx mbuo kungx nduov bun zuiz gunv mbuo hnangv. Mv baac mbuo doqc jienv mingh, mbuo doqc bieqc da'betv zaang, yie yaac duqv gorngv jiex daaih. Loz-hnoi nduov Ging-Sou ninh kov fiev njiec wuov naaic, ninh mv maaih nqenx gorngv da'cietv fai da'betv fai da'juov oc. Ninh daaih yietc buonv sou ninh fiev jienv mingh hnangv. Aeqv, liuz nor ih hnoi yie dorh mbuo mangc muonc taux da'betv. Da'betv zaang Baulo ninh duqv gorngv taux gorngv, hnangv haaix nor bun mbuo dongh wuov da'cietv zaang gorngv taux aqc nyei jauv wuov, hnangv haaix nor bun mbuo haih hingh duqv jiex. Liuz da'cietv naaic mbuo mangc, mbuo doqc mangc camv nyei nor, ninh kungx gorngv mbuo, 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 mbuo nduov wuov janx waac gorngv I or myself, kungx hnamv taux mbuo ganh nyei buonc hnangv. Mbuo bieqc da'betv nor, mbuo buatc taux gorngv Singx Lingh oc. Longc jienv nyei bun mbuo zieqv duqv gorngv da'betv zaang naaiv gorngv Singx Lingh camv nyei. Aeqv, liuz aqv, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo yiem Giduc, mbuo benx Giduc mienh sienx Tin-Hungh, sienx Yesu, mbuo gan Ziouv Yesu naaiv, mbuo zuqc bangc Singx Lingh, mbuo zuqc maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv maaih Singx Lingh, mbuo mv bangc Singx Lingh nor, mbuo ganh zoux nyei naaic mv gunv mbuo ndongc haaix guai, ndongc haaix maaih banh zeic, setv mueiz mbuo nduov mv mingh mv duqv ndongc haaix oc. Liuz nor, Ging-Sou njaaux mbuo da'betv zaang, Baulo yaac gorngv muonc taux gorngv mbuo zuqc bangc Singx Lingh. Singx Lingh yaac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic oc. Maaih deix mbuo haiz Singx Lingh go fai maaih deix mbuo mv haiz, mv baac Singx Lingh yiem jienv nyei. Aeqv, liuz nduov mbuo zuqc mangc gaax hnangv haaix nor nduov haih bun Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei, bun Singx Lingh dorh mbuo hnamv nyei. Mbuo nduov yiem naaiv baamh gen mbuo caux mienh jiu tong, zoux gong zoux haaix nyungc baac bun mbuo Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc. Zoux Lomaa da'betv zaang, nduov mbuo maaih Ging-Sou mbienc fai yiem mbuo phone wuov deix, mbuo gunv koi yiem Lomaa da'betv naaiv oc. Da'betv zaang naaiv, yietc zaang Ging-Sou mbuo mangc nzengc. Mv baac nduov yie bungx guaic nyei nor, yie bungx mv cuotv nzengc. Mv baac se gorngv mbuo doqc jienv mingh nor, hnamv mbuo duqv doqc nzengc liuz nor, nduov gauh maaih, nduov gauh bieqc hnyouv oc, gauh maaih tongx dapc. Liuz bun mbuo zieqv duqv lengc jeiv nyei da'yietv kang, Lomaa da'betv zaang, da'yietv mingh taux da'nyeic naaiv, Ging-Sou gorngv taux gorngv mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh naaic oc. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv hnangv naaic ih zanc haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz, weic zuqc Singx Lingh nyei leiz, dongh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh wuov nyungc leiz, bun yie leih ndutv zuiz nyei leiz caux zuqc daic nyei leiz. Bun mbuo, mv yiemc Ging-Sou naaiv duqv gorngv camv nyei, mv baac yie oix bun mbuo zieqv duqv naaiv yietc nyungc. Ninh gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Mv kang dingc zuiz naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, lungh ndiev naaiv yiem Aa^ndam caux Haawaa dorngc zuiz liuz, zuiz bieqc naaiv baamh gen daaih, mbuo dauh dauh cuotv seix norm baamh gen naaiv mbuo benx zuiz nyei wuov fun-faqv. Liuz mbuo dauh dauh maaih zuiz nyei. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv, Yesu ninh daaih naaiv baamh gen naaiv aqv, ninh daaih taux naaic ninh mv zeiz aengx wuov aengx dingc mbuo. Mbuo maaih zuiz liuz, ninh daaih taux ninh njoux mbuo oc. Bun mbuo zieqv duqv naaic, se gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh liuz nor, mbuo mv zuqc dingc zuiz naaiv weic zuqc mbuo zungv maaih zuiz mi'aqv oc. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv, nduov mv zeiz hnangv gorngv ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv ziangx zuiz mbuo aengx zoux jienv mingh oc. Naaiv deix naaiv hnangv jiex daaih gorngv nor maaih consequence nyei. Taux mbuo mingh buangh Tin-Hungh yiem tin-dorngh wuov, nduov ninh, nduov siemv zuiz mbuo wuov, mv deix naaiv mbuo oix zuqc nduov, jangx gorngv naaiv answer, mbuo zuqc dau bun mbuo Tin-Hungh nyei. Mv baac mv kang naaiv lengc jeiv gorngv taux gorngv mbuo dauh dauh naaiv se benx zuiz-mienh oc. Yesu daaih naaic ninh daaih njoux mbuo cuotv mbuo nyei zuiz. Naaiv nduov yiem mv norm context oc, yiem mv norm meaning bun mbuo gorngv mv zuqc dingc zuiz naaiv se weic laaix naaic. Se gorngv mv maaih mbuo Ziouv Yesu daaih njoux mbuo nor, mbuo dauh dauh naaiv mingh deic nyuoqc nzengc mi'aqv, weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei oc. Se gorngv Tin-Hungh ninh dingc nor, mbuo dauh dauh naaiv mv maaih haaix dauh njoux cuotv. Liuz mv baac laaix Yesu liuz nor mbuo cingx daaih haih duqv njoux cuotv daaih. Hnangv nor ninh cingx daaih gorngv Yesu nyei purpose, Yesu daaih naaiv baamh gen naaiv naaic ninh mv zeiz daaih dingc mbuo, mv baac ninh daaih njoux mbuo nyei. Liuz bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic oc, yiem norm context. Yaac Baulo ninh gorngv, ninh longc joux waac ninh gorngv, caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh oc. In Christ, Janx waac gorngv in Christ. Hnangv nor oix bun mbuo bieqc hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo hnangv nor haih caux Yesu juangc maengc ziangh oc. Yesu zanc ninh yiem naaiv aqv. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv da'betv zaang naaiv Singx Lingh. Singx Lingh naaiv yiem mbuo dauh dauh nyei maengc nyei, mbuo Giduc mienh oc. Liuz mbuo zuqc maaih Singx Lingh, mbuo zoux haaix nyungc naaic maaih zuqc Singx Lingh dorh mbuo. Hnangv nor mbuo se benx gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh. Liuz aac, bun mbuo zieqv duqv hnangv meih mangc wuov Lomaa da'betv zaang setv mueiz nyei waac ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc, nothing can separate us from the love of God that is Christ Jesus. Ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc haih leih duqv mbuo caux Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo Ziouv Yesu oc. Naaiv yiem naaiv Lomaa da'betv zaang setv mueiz ninh hnangv nor gorngv. Nor bun mbuo zieqv duqv naaic, liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv da'betv zaang answer, da'betv zaang waac-dau naaiv maaih Singx Lingh. Liuz aqv, hnangv haaix nor, dongh mv kang naaiv ndo wuov mv zuqc dingc zuiz naaiv naaic, Yesu daaih taux naaiv naaic, mbuo haih zoux bietv duqv nyei fai? Mbuo ndo wuov mv haih bietv duqv oc. Naaiv hnangv janx waac gorngv nor grace, en oc. Naaiv ninh baeqc baeqc bun mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh buatc mbuo leih ninh mi'aqv, weic laaix Aa^ndam caux Haawaa nyei zuiz nqaeqv ninh, leih ninh mi'aqv. Ninh korv-lienh mbuo daaih, ninh baac baac bun ninh nyei Dorn daaih daic, liuz mbuo se daaih aengx haih caux ninh jiu tong, mbuo se daaih haih da'nqaang mingh lorz ninh oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv naaiv gengh hnangv jangx gorngv nor, Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo, ninh gengh hnamv haic mbuo. Mv gunv gorngv mbuo zoux dorngc nzunc mi'aqv, mbuo ong-taaix ngaeqv Aa^ndam, mbuo zoux dorngc nzunc mi'aqv, weic laaix zuiz bieqc daaih nqaeqv jienv mbuo, mv baac ninh ndongc naaic korv-lienh mbuo, ninh zungv aengx bun ndo wuov second chance mbuo, bun mbuo hnangv haaix nor aengx jiu tong da'nqaang caux ninh. So bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo Giduc mienh haih duqv caux Tin-Hungh zoux longx, mv zuqc dingc zuiz, weic laaix Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, mv duqv la'kuqv taux naaic oc. Liuz naaiv yaac baeqc baeqc duqv mbuo kungx haih ndo wuov zoux naaic, mbuo haih kungx haih zipv hnangv, haih zipv norm en hnangv. Liuz mbuo dauh dauh Giduc mienh, ndo wuov da'betv zaang naaiv naaic, mv yiemc, mv zaang Ging-Sou, mv buonv Ging-Sou naaiv naaic, dengv taux mbuo Giduc mienh hnangv oc. Se gorngv mbuo mv zipv mbuo nyei Ziouv zoux mbuo Njoux Ziouv nor, mbuo mv maaih Singx Lingh oc. Mv sienx nyei mienh, ndo wuov mv kang Ging-Sou naaiv mv zeiz gorngv taux ninh mbuo fai mv nuqv taux ninh mbuo oc. Liuz nor bun mbuo yaac zieqv duqv naaic. Naaiv maaih camv yiemc Ging-Sou ninh mingh dengv taux naaic oc. Yo^han 3:17 ninh yaac hnangv nor gorngv, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Oc, bun mbuo bieqc hnyouv taux norm fangx. Yesu daaih naaiv naaic ninh njoux mbuo, liuz ninh se daaih gorngv ndo wuov ninh daaih mv zeiz dingc mbuo nyei zuiz. Oc, liuz naaiv Yo^han ndo wuov 5 zaang 24 ninh yaac dengv taux naaic oc. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh muangx yie nyei waac yaac sienx kaux paaiv yie daaih wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv zuqc dingc zuiz. Ndo wuov ninh biaux ndutv daic nyei jauv duqv ziangh maengc. Nor bun mbuo duqv la'kuqv taux naaiv oc, za'gengh longx haic. Se gorngv Yesu mv zeiz baeqc baeqc daaih ndo wuov daic weic mbuo nor, mbuo dauh dauh bieqc deic nyuoqc, ndortv deic nyuoqc oc. Liuz nor mbuo dauh dauh yaac mv haih caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong, liuz haih caux ninh buangh doic. Mv baac bun mbuo zieqv duqv hnangv gorngv mbuo mangc Lomaa naaiv, ninh mv gorngv taux gorngv ninh daaih liuz mbuo mv maaih zoux dorngc nyei jauv. Ninh daaih liuz mbuo mv zoux zuiz. Ninh daaih liuz mbuo mv maaih ndo wuov zoux mv cuotv oc. Mv gorngv nyungc-nyungc bun mbuo nyei maengc naaic njien-youh nzengc mv zeiz oc. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ziouc se buangh zuqc aqc nyei. Mbuo ziouc se maaih ziangh hoc ndo wuov zoux zuiz. Mv gunv gorngv mbuo ndo wuov mv oix zoux, weic zuqc zuiz daaih yiem naaiv baamh gen. Liuz mbuo hnoi-hnoi hoqc jienv mingh, zorc jienv mbuo ganh mingh, zuangv jienv Ziouv Yesu mingh hnangv, mv baac mbuo mv zeiz dunh yunh nzengc. Liuz Ging-Sou ninh ndo wuov mv gorngv taux gorngv Yesu daaih liuz mbuo mv zuqc dingc zuiz liuz mbuo nyungc-nyungc ndo wuov dunh yunh nzengc, mv zeiz hnangv nor oc. Bun mbuo zieqv duqv naaic. Da'nyeic nyungc, weic maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc liuz nor bun mbuo mv zuqc ndo wuov zuiz daaih gunv mbuo. Mbuo maaih Singx Lingh nor mbuo haih hingh duqv jiex ndo wuov zuiz, mv zuqc zuiz gunv mbuo. Yesu ninh daaih njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih, mv nzunc ninh bun Singx Lingh caux mbuo, Tin-Hungh bun Singx Lingh caux mbuo yiem jienv, bun mbuo hnoi-hnoi yiem naaiv baamh gen, haaix zanc mbuo buangh zuqc aqc, mbuo buangh zuqc ndau wuov zuiz nyei jauv, mbuo haiz mau, mbuo ganh ndau wuov zoux mv hingh, fai mbuo ganh mv haih goiv yienc, mbuo haih bangc mbuo ndau wuov Singx Lingh dorh mbuo ndau wuov haih hingh duqv jiex. Bun mbuo zieqv duqv gorngv, yiem naaiv ndau wuov da'hmz zaang ninh gorngv taux oc, ninh gorngv ndau wuov janx waac ndau wuov yie doqc daaih yie gauh bieqc hnyouv oc. Ninh gorngv, Those who live according to the sinful nature have their mind set on what their nature desire. Gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo kungx ei mbuo zuiz hnangv nor, mbuo daaih kungx hnamv taux naaic nor, mbuo ei jienv naaic zoux oc. Ndau wuov mienh waac ninh gorngv, ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv. Mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Bun mbuo zieqv duqv naaiv liuz nor, bun mbuo mv zeiz kungx ei mbuo ganh nyei hnyouv oix zoux wuov. Mbuo Giduc mienh maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc ei, liuz mbuo zuqc hnamv taux dongh Singx Lingh ndau wuov dorh mbuo, bun Singx Lingh gunv mbuo, mv zeiz kungx ei mbuo ganh nyei ndau wuov eix, ei mbuo baamh mienh nyei eix. Mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih Singx Lingh dorh mbuo, mbuo kungx oix ei mbuo ganh oc, mbuo oix zoux haaix nyungc zoux. Mv baac mbuo sienx daaih, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo. Mbuo maaih Singx Lingh nyei qaqv. Mv nzunc ndau wuov mbuo maaih Singx Lingh nor, janx waac gorngv domination, mv maaih zuiz daaih gunv mbuo. Maaih zuiz nyei lorqc, mv baac zuiz hingh mv jiex Singx Lingh. Nor mbuo zuqc bangc mbuo Singx Lingh haih hingh duqv jiex zuiz. Bun mbuo bieqc hnyouv naaic. Da'luoqc zaang ninh aengx gorngv taux, se gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv oix zuqc daic. Mv baac Singx Lingh gunv nor, ziouc duqv ziangh maengc yaac duqv baengh orn. Mbuo zieqv duqv naaic yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Maaih deix naaic mbuo buatc diqv dien, hnangv gorngv mbuo kungx ei mbuo nyei hnyouv nor, mbuo kungx zoux dorngc jienv mingh hnangv, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic, mbuo maaih ndau wuov hnamv waaic nyei jauv, mbuo maaih mauv nyei jauv. Aeqv, liuz nor mbuo kungx ei mbuo nyei hnyouv nor, setv mueiz naaic daaih zuqc daic aqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo naaic hnangv haaix nor? Mbuo zuangv jienv Yesu mingh oc. Mbuo dauh dauh sanctification yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc mbuo nyei buonc, mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc, yietc hnoi zuangv jienv Yesu mingh, yietc hnoi zuangv jienv mingh oc. Liuz nor, maaih ziex nzunc haaix aqc gorngv oc, maaih ziex nzunc maaih ziex nyungc nyauv yiem mbuo nyei maengc fai maaih buangh zuqc ndau wuov kouv naanc fai buangh zuqc aqc nyei jauv fai buangh zuqc ganh dauh zoux orqv bun mbuo. Naaiv ei mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv oix zoux longx oc. Mv baac mbuo zuqc doqc Ging-Sou, bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun Singx Lingh gunv mbuo, bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo se daaih haih hingh duqv jiex. Naaiv Tin-Hungh nyei ngaengc waac bun mbuo, liuz nor bun mbuo ndau wuov mv duqv la'kuqv, bun mbuo haih bangc liuz bun mbuo haih longc. Mv zeiz mbuo mv bangc naaiv Singx Lingh nor, mbuo ganh zoux mv gunv hnangv jaa yie gorngv nor, mbuo ndongc haaix guai banh zeic ndongc haaix longx, ndau wuov setv mueiz naaic mbuo daaih ndau wuov zungv oix zuqc daic weic zuqc mbuo ei mbuo hnyouv. Naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv daaih hniev nyei oc. Liuz aqv, da'betv caux da'juov ninh aengx hnangv nor gorngv jienv mingh. Ninh gorngv, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix maiv haih zoux horpc Tin-Hungh, weic zuqc maaih zuiz mi'aqv. Baamh gen maaih zuiz mi'aqv. Mbuo yaac hnangv jangx gorngv nor cuotv seix benx nduov zuiz nyei nouh mi'aqv. Ninh mbuo zipv mbuo Ziouv Yesu daaih nor, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo liuz nor, mbuo mv haih ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux aqv. Se gorngv da'juov, se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zien-zien yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yiem seix zaangc maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Liuz nor, bun mbuo zaah mangc gaax, haaix zanc mbuo zoux nyei sic, mbuo ndorm muonz mbuo hnamv nyei, mbuo zoux nyei naaiv, mbuo ei mbuo hnyouv fai mbuo ei Singx Lingh? Haaix zanc mbuo zoux dorngc naaic, mbuo longx-longx zaah mangc gaax. Hnangv ei Ging-Sou njaaux naaiv, se gorngv mbuo ei Singx Lingh nor, mbuo mv zoux dorngc oc. Meih mbuo maaih Singx Lingh dorh meih mbuo. Haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei. Mv joux waac ndo nyei oc. Hnangv gorngv meih nyei maengc naaic meih ziangh daaih, meih sienx Yesu mienh, meih ziangh daaih meih mv maaih Singx Lingh dorh meih nor, Tin-Hungh gorngv naaic meih mv zeiz ninh nyei, meih mv zeiz Giduc mienh. Naaiv hniev nyei. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc ndongc haaix longc jienv. Liuz zaah mangc gaax, meih mbuo zoux, mbuo zoux nyei, mbuo hnamv nyei, mbuo gorngv nyei waac nyungc-nyungc naaiv, ei mbuo nyei hnyouv fai ei Singx Lingh dorh mbuo? Haaix zanc mbuo zieqv duqv gorngv, o, naaiv yie kungx ei nyei hnyouv zoux nor, mbuo ziouc dingh oc, goiv hnyouv, bun Singx Lingh gunv mbuo. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic mbuo hnamv ndaangc oc, mbuo hnamv liuz mbuo se daaih zoux. Se gorngv mbuo hnamv dorngc mbuo zoux dorngc nor, bun mbuo zuqc zieqv duqv, bun mbuo da'nqaang daaih, bun Ging-Sou nyei waac zanc yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc nyei, bun mbuo goiv hnyouv. Mbuo dauh dauh zuiz-mienh, dauh dauh maaih ziangh hoc zoux dorngc oc. Mbuo hnoi-hnoi zoux dorngc jienv nyei. Mv baac nduov wuov mbuo nyei Tin-Hungh longx haic, ninh korv-lienh haic mbuo, ninh hnamv haic mbuo. Mv gunv mbuo zoux dorngc mbu'ziex nzunc, mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc mbuo nyiemc, ninh nduov wuov aengx zorc mbuo, ninh aengx hnamv mbuo, ninh aengx dorh mbuo nzuonx. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv, mv deix Ging-Sou naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo zoux dorngc liuz, mbuo se daaih laaic duqv gorngv Tin-Hungh ninh mv hnamv mbuo. Hnangv yie gorngv jiex daaih nor, Tin-Hungh ninh nzorng zuiz hnangv, ninh mv nzorng mbuo, ninh hnamv mbuo nyei. Ninh oix mbuo zoux dorngc liuz, oix bun mbuo zieqv duqv liuz, bun mbuo haih zorc. M'daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor oc. Mv gunv gorngv mbuo fu'jueiv zoux haaix dorngc, ninh daaih mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo Giduc mienh, mbuo caux mbuo Ziouv Tin-Hungh daaih dongh norm fangx zeiv. Mbuo zoux dorngc ndongc haaix, mbuo daaih Tin-Hungh nyei nduov wuov naamh nyouz. Mv baac ninh oix bun mbuo zieqv duqv buatc taux mbuo zoux dorngc nyei, oix bun mbuo zorc mbuo ganh, oix bun mbuo nyiemc mbuo dorngc nyei. Haaix nyungc naaic mbuo dorngc liuz mbuo mv nyiemc nor, mbuo mv haih zorc. Mbuo baamh mienh, bun mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc liuz, mbuo se aengx zuqc nyiemc liuz Tin-Hungh bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo se daaih haih nduov wuov zorc. Nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv Ging-Sou yaac gorngv mbuo gorngv laaic duqv gorngv mbuo mv maaih zuiz nor, mbuo gorngv-baeqc nduov mbuo ganh oc. Aeqv, liuz hnangv nor naaiv bun mbuo bungx hnyouv, yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo baamh mienh, Giduc mienh dauh dauh naaiv zoux dorngc, dauh dauh naaiv maaih zuiz nyei. Aav dangh gorngv jienv mingh liuz, mbuo yaac gorngv taux mbuo ganh dingc mbuo nyei zuiz liuz, ganh dauh daaih dingc mbuo nyei zuiz wuov deix wuov. Liuz nor, wuov orn hnyouv bun mbuo gorngv mbuo zoux dorngc liuz, mv baac mbuo yaac maaih lamh hnamv nyei. Lomaa 8 zaang ninh aengx gorngv jienv mingh taux naaic bun mbuo maaih lamh hnamv taux nyei dorngx. Da'faam nyungc bun mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc nor, janx waac gorngv desperation oc. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv bun mbuo maaih lamh hnamv. 18, ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie funx mbuo ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv haic. Maaih deix mbuo maaih baengc kouv, maaih deix mbuo fu'jueiv mv muangx waac, maaih deix mbuo nduov wuov zoux gong aqc fai zoux gong mienh zoux doqc fai, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc ziex nyungc yiem naaiv baamh gen kouv naaiv, bun mbuo Giduc mienh naaiv mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc mv zeiz dongh naaiv hnangv. Mbuo setv mueiz naaic mbuo haih buangh haih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnangv nor naaiv mbuo maaih Singx Lingh naaiv mbuo maaih lamh hnamv. Nor bun mbuo haih hingh duqv jiex mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc aqc nyei, bun mbuo maaih kouv naanc, mbuo buonv-sin la'haaix maaih ziex nyungc naaiv, nduov wuov mun, mbuo gox jienv mingh mbuo buonv-sin naaiv waaic jienv mingh mun jienv mingh bun mbuo nduov wuov zieqv duqv gorngv mbuo buangh nyei naaic nduov wuov faix-fiuv sic, nduov wuov da'mingh beiv taux gorngv Tin-Hungh mbenc daaih longx nyei bun mbuo wuov. Liuz yaac mbuo maaih lamh hnamv naaic mbuo maaih qaqv, mbuo maaih Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo maaih Singx Lingh nyei qaqv, haih tiuv, haih hingh duqv jiex oc, dongh mv deix aqc nyei, haih hingh duqv jiex mbuo ganh nyei zuiz. Ninh aengx dengv taux naaiv oc, gorngv taux maaih njang-laangc, Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic maaih haaix nyungc? Nduov wuov, ninh yiem 16, 2 Ko^lin^to 4 zaang 16 ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Haaix zanc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc haaix nyungc haaix kouv naaiv, mbuo zuqc duqv namx hnyouv oc. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaiv, mbuo buonv-sin naaiv, mbuo gox jienv mingh naaiv, hei jienv njiec, maaih baengc ndo wuov kouv jienv mingh. Liuz maaih deix ndo wuov njunh jienv yiem oc. Ging-Sou gorngv taux gorngv njunh jienv yiem. Mv baac mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc, mbuo Giduc mienh, mbuo gan Ziouv Yesu, mbuo nyei ndo wuov lingh wuonh, mbuo hnoi-hnoi zuangv jienv mbuo Ziouv Yesu mingh. Naaiv ndo wuov hnangv nor beiv yietc hnoi siang jienv mingh, mbuo duqv longx jienv mingh. Liuz mbuo zieqv duqv gorngv mbuo buonv-sin naaiv mbuo mv zeiz yietc liuz yiem naaiv baamh gen. Liuz setv mueiz mbuo buonv-sin hei huv waaic yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo nyei lingh wuonh hlo henv njien-youh faaux yiem tin-dorngh yietc liuz caux mbuo Tin-Hungh yiem oc. Naaiv se longx haic. Hnangv nor naaiv njang-laangc bun mbuo maaih lamh hnamv taux haaix nyungc? Da'yietv, bun mbuo maaih lamh hnamv taux mbuo faaux tin-dorngh mbuo duqv siang-sin, yietc liuz mv haih waaic, yietc liuz mv haih huv. Naaiv aqv, maaih lamh hnamv da'yietv yiem naaiv oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv, hnangv gorngv mbuo mangc ih zanc mbuo ganh nyei buonv-sin naaiv nor, mv gunv mbuo ndongc haaix longc hnyouv ndo wuov liuc leiz, mv gunv mbuo nyanc hopv ndongc haaix faix fim, mv gunv mbuo mingh hiking ndongc haaix camv, setv mueiz cin-mborqc mun, setv mueiz mbuo maaih lamh mun oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo horpc zuqc zoux nyei lorqc. Mbuo nyei buonc naaiv mbuo horpc zuqc zoux dongh mbuo haih zoux nyei. Mv baac mv gunv mbuo zoux ndongc haaix, bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv baamh gen naaiv mbuo mv zeiz yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo buonv-sin naaiv, yiem norm baamh gen nyei buonv-sin naaiv mv zeiz yietc liuz ziangh. Ging-Sou ninh duqv ndo wuov gorngv jienv taux mbuo mingh tin-dorngh nyei mbuo duqv siang-sin longx haic. Da'yietv njang-laangc maaih lamh hnamv yiem naaic. Da'nyeic nyungc ninh hnangv naaiv gorngv, da'nyeic nyungc ninh gorngv Singx Lingh tengx mbuo daux gaux. Singx Lingh tengx mbuo daux gaux. Dongh ziex nzunc mbuo buangh zuqc aqc nyei jauv wuov mbuo ganh mv haih daux gaux. Mbuo kouv gorx fai mun gorx fai nzauh gorx, mbuo duqv hnangv haaix nor daux gaux zungv mv hiuv. Ging-Sou gorngv Singx Lingh tengx mbuo daux gaux. Singx Lingh tengx mbuo daux gaux on mbuo nyei behalf oc. Ninh gorngv fih hnangv nyei, mbuo mau haic Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo. Mbuo liemh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux, mv baac Singx Lingh njunh jienv gorngv maiv cuotv waac tengx mbuo tov Tin-Hungh oc. Naaiv bun mbuo sieqv duqv gorngv Singx Lingh ndongc haaix longc hnyouv tengx mbuo daux gaux nyei. Ndongc haaix aqc ninh zungv laengz tengx mbuo daux gaux. Ninh mbuo zungv, Ging-Sou zungv gorngv taux gorngv cuotv nyei waac, ninh mbuo njunh jienv gorngv, mv baac ninh zungv tengx mbuo daux gaux. Maaih ziex nzunc naaic mbuo buangh zuqc wuov zeqc naanc fai kouv naanc fai za'gengh buangh zuqc haaix nyungc aqc haic bun mbuo ndo wuov heiv sic, mbuo ganh naaic zungv haiz hnamv mv tong, mbuo zungv oix zuqc hnangv nor daux gaux. Mbuo ndo wuov oix zuqc zieqv duqv Ging-Sou nyei waac, ninh laengz ziangx Singx Lingh, ninh ndorm-ndorm muonz-muonz tengx mbuo, tengx mbuo daux gaux. Gorngv taux njunh nyei jauv oc, gorngv taux njunh nyei jauv bun mbuo buatc maaih buo nyungc. Da'yietv nyungc njunh hnangv ndo wuov Ging-Sou yaac duqv gorngv taux gorngv baamh mienh cuotv naaiv baamh gen, wuov ndo wuov maa yungz gu'nguaaz wuov ndongc haaix kouv oc. Liuz aeqv, yiem naaiv baamh gen naaiv ih zanc mbuo buatc hnangv nor, mbuo baamh gen naaiv ih zanc mbuo buatc longx jienv mingh fai waaic jienv mingh? Mbuo longx-longx zaah mangc naaiv baamh gen naaiv naaic hnoi-hnoi waaic jienv mingh hnangv. Yie sienx gorngv ndo wuov nqa'haav hingv naaiv baamh gen gauh waaic ih zanc. Liuz nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv ziex dauh wuov gorngv, O, zuov dieh hnoi haaix nyungc longx deix yie daaih mingh zoux haaix nyungc fai haaix nyungc longx, mv duqv zuov, haaix nyungc mbuo haih zoux, ndo wuov kuv sic wuov ih zanc gong zoux aqv. Bun mbuo ih zanc buatc taux haaix nyungc, mv norm baengc COVID naaiv cuotv daaih buatc hnangv nor, zinh ndaangc naaic 5 hnyangx fai 10 hnyangx jiex daaih, mbuo sienx gorngv la'guaih haih maaih norm baengc ndongc naaiv waaic fai? Maiv haaix dauh laaic naaic oc. Yiem naaiv Meigaa deic-bung ndongc naaiv njien-youh, ndo wuov ndie-sai ndongc naaiv longx, ndie ndongc naaiv longx, haaix dauh hiuv duqv gorngv ih zanc maaih norm baengc ndongc naaiv waaic? Longx-longx zaah mangc mbuo baamh gen, mv hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh zeix daaih yiem wuov I^nden Huingx wuov oc. Weic zuqc zuiz bieqc naaiv baamh gen daaih, mbuo baamh gen naaiv hnoi-hnoi waaic jienv mingh hnangv. Mbuo buatc haaix nyungc da'yietv naaic, hungh hec jiex buatc naaic, weather oc. Maaih deix naaic California naaic hnangv nor, hnyangx-hnyangx summer mv dangh naaic douz ziec oc. Naaic hnangv nor, naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, weic zuqc zuiz bieqc naaiv baamh gen daaih, dongh Tin-Hungh ninh mbenc ziangx longx haic nyei wuov naaic zuiz bieqc daaih, naaiv baamh gen waaic nzengc mi'aqv. Liuz weic zuqc maaih ziex nzunc naaic mbuo baamh mienh mbuo ganh zoux cuotv. Mbuo bieqc hnyouv taux doqc sou taux greenhouse effect wuov deix, mbuo hiuv duqv gorngv lungh ndiev naaiv jorm jienv mingh, jorm jienv mingh hnangv oc. Liuz maaih ziex nyungc disaster. Liuz maaih deix naaic mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo gorngv naaic Tin-Hungh dingc, zuiz se daaih norm deic-bung hnangv nor hnangv nor. Mv zeiz Tin-Hungh dingc. Tin-Hungh dingc hnoi gaengh taux oc. Naaiv weic zuqc mbuo baamh mienh zoux zuiz, zuiz bieqc naaiv baamh gen daaih, Tin-Hungh nyei za'eix dongh ninh mbenc daaih longx jiex wuov naaic ninh bun jienv mbuo, mbuo se naaic mingh zoux waaic mingh. Liuz nor ih zanc se daaih nyungc-nyungc waaic jienv mingh. Nduov wuov June da'yietv kang daaih naaic, da'nyeic kang June taux haaix nyungc? Mbuo ganh nyei maengc oc. Mbuo ganh nyei maengc mbuo June taux haaix nyungc? Mbuo maaih hnamv camv nyei jauv. Mbuo maaih ziex nyungc mun. Mbuo maaih ziex nyungc aqc nyei yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo oix biaux cuotv naaic. Mienh gox mienh mbuo haiz gorngv jiex nyei oc, maaih ziex nzunc ninh mbuo mun daaih, mbuo mingh tengx ninh daux gaux, ninh tov mbuo daux gaux fai mbuo caux ninh mbuo nziaauc nor gorngv taux nyei maengc naaiv, yiem naaiv baamh gen za'gengh haiz kouv haic, laengz oix daic aqv, laengz oix biaux ndutv norm deic-bung. Baulo ninh yaac duqv hnangv nor gorngv. Ninh se gorngv daic mingh zungv gauh longx oc. Mbuo ziex nzunc naaic mbuo maaih haaix nyungc zeqc naanc yiem naaiv kouv nor, mbuo gengh haiz oix leih norm baamh gen nor oc. Naaiv mbuo June yaac yiem naaic oc. Mbuo za'gengh maaih haaix norm dorngx mun, nduov buonv-sin mun, mbuo za'gengh diev duqv gengh kouv haic. Mbuo June yiem naaiv da'nyeic nyungc. Liuz da'faam nyungc, jangx gorngv taux haaix nyungc? Singx Lingh June jienv, Singx Lingh June jienv tengx mbuo zieqv duqv ninh tengx mbuo daux gaux. Tin-Hungh ninh zieqv duqv mbuo mun nyei. Singx Lingh ndorm-ndorm muonz-muonz tengx mbuo June jienv daux gaux bun mbuo, bun mbuo buatc taux naaiv. Da'feix nyungc, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mv zuqc dorngc, mbuo mv zuqc mingh dorngc, mbuo mv zuqc zoux dorngc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Meih mbuo sienx naaic nyei fai? Se gorngv mbuo sienx naaic nor, yiem naaiv mingh mbuo mv duqv gorngv gorngv nyei maengc naaiv mv benx oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yiem maanc sic duqv longx. Yiem Ging-Sou, yie ndorm-ndorm muonz yie haiz ziex dauh fin-saeng ninh gorngv taux naaiv oc. Longx haic, janx waac naaiv dongh mbuo haih doqc wuov deix longx haic oc. Nyungc-nyungc cuotv daaih oc. Naaiv ninh gorngv naaic nyungc-nyungc cuotv daaih, ndau wuov Tin-Hungh haih zorqv daaih, dongh mbuo hnamv ninh gan ninh wuov deix wuov, ninh haih zorqv daaih zoux longx bun mbuo weic ei ninh nyei za'eix. Hnangv nor naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc haaix aqc, mbuo maaih lamh hnamv. Tin-Hungh mv zoux dorngc. Tin-Hungh maaih ninh nyei purpose, ninh nyei za'eix bun mbuo nyei. Liuz nor mbuo gengh sienx naaiv nor, nyungc-nyungc yiem naaiv maanc sic mbuo duqv longx nyei. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc aqc weic laaix zuiz, weic laaix Saadaan daaih hoic mbuo, setv mueiz mbuo duqv longx nyei. Mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc. Yiem Ging-Sou orn duqv nyei hnyouv haic oc. Se gorngv mbuo mv maaih naaiv Ging-Sou, mbuo kungx longc naaiv baamh gen, mbuo kungx buangh zuqc nyei nor, gengh kouv haic, aqc haic. Yiem naaiv baamh gen 60, 70, maaih deix zanc 30, 90 hnyangx yiem naaiv naaiv. Mbuo longx-longx mangc naaiv baamh gen naaiv longx nyei jauv naaic gauh zoqc, orqv nyei jauv naaic gauh camv oc. Liuz nor mbuo se daaih qiemx zuqc Ging-Sou hnangv ih zanc nor orn mbuo nyei hnyouv dorh mbuo. Without miscalculation, naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh maaih ninh nyei purpose, Tin-Hungh maaih ninh nyei za'eix yiem meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo sienx naaic nyei fai? Meih mbuo zieqv duqv naaic, meih mbuo bun Tin-Hungh dorh meih mbuo, meih mbuo lorz buatc Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc daaih gan jienv zoux, gunv jienv ninh nyei fai? Gunv jienv meih mbuo nyei fai? Aeqv, meih mbuo, meih mbuo mv sienx naaic liuz, mbuo yie buangh zuqc haaix nyungc aqc daaih, mbuo sienx gorngv naaic Tin-Hungh dingc mbuo zuiz fai? Mbuo sienx haaix kang? mbuo dorh hnyouv daaih longc yiem meih mbuo maengc. Longx-longx hnamv, mbuo Giduc mienh, mbuo longx-longx bieqc hnyouv taux naaiv Lomaa da'betv zaang nor, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv haic. Mbuo nyei maengc naaiv za'gengh longx haic. Dongh naaiv aqv, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv weic laaix dongh naaiv aqv oc. Mbuo Giduc mienh naaiv horpc zuqc njien-youh, horpc zuqc maaih lamh hnamv, horpc zuqc dorh naaiv nyei kuv fienx mingh zunh bun ganh dauh. Se gorngv meih mbuo ciev duqv naaiv, mbuo mv haih dorh naaiv daaih longc yiem mbuo nyei maengc nor, duqv bun mbuo dorh naaiv mingh zunh bun ganh dauh. Liuz nor, oix bun mbuo dauh dauh buatc taux ndau wuov Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, bun Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc dorh mbuo naaiv, ziux goux mbuo naaiv aqv. Ninh nyei ndau wuov ngaengc waac ndongc haaix longx bun mbuo, bun mbuo haih zipv duqv, bun mbuo zieqv duqv liuz haih zipv duqv, liuz haih dorh daaih longc, liuz oix dorh daaih aengx hinc bun ganh dauh. Naaiv Tin-Hungh nyei mauv oix dongh naaiv, oix bun mbuo duqv la'kuqv taux naaic. 29 ninh aengx gorngv jienv mingh oc. Weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix, ninh ginv mbuo dauh dauh. Mbuo Giduc mienh naaiv ninh ginv daaih oc. Ninh ginv daaih liuz hnangv nor, mbuo zuqc zipv. Oc, ninh ginv mbuo daaih liuz mbuo zipv liuz ninh, mv nzunc naaiv dongh mbuo, dongh ninh ginv wuov deix aqv. Ninh yaac dingc bun mbuo hnangv ninh nyei Dorn nor. Ninh nyei Dorn ziouc duqv zoux ziangx, zoux zuangx mbu'ndongx nyei domh gorx. Oc, mbuo nyei Yesu zoux mbuo nyei domh gorx dorh mbuo, ninh daaih njoux mbuo. Oc, liuz mbuo dongh ninh wuov deix mienh ninh ginv daaih nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor. Tin-Hungh nyei za'eix longc jienv jiex naaic yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Ninh oix mbuo zuangv ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu. Mbuo hnoi-hnoi yiem naaiv baamh gen, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo ndau wuov daaih zoux leiz-baaix, mbuo zoux nyungc-nyungc naaiv. Se gorngv meih mbuo mv hiuv duqv ndau wuov Tin-Hungh za'eix yiem mbuo maengc haaix nyungc nor, ndau wuov zieqv duqv naaiv oc. Tin-Hungh oix mauv bun mbuo nyei maengc zuangv ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu. Naaiv hungh hec bun mbuo jangx oc. Haaix zanc mbuo hnamv tong, haaix zanc mbuo maaih nyauv, haaix zanc mbuo hnangv jangx gorngv nor, lost, dingx laaih oc, lorz mv buatc jauv yangh, bun mbuo jangx taux oc, Tin-Hungh oix mbuo zuangv ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix yiem ndau wuov jiez gorn yiem mbuo nyei maengc daaih. Yiem Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv ninh zeix mbuo daaih zuangv ninh nyei fangx zeiv oc, bun mbuo duqv la'kuqv. Mbuo zuangv mbuo Ziouv, mbuo nyei Die, mbuo nyei Creator zeix mbuo dauh nyei fangx zeiv. Haaix zanc mbuo ziangh mbuo nyei maengc, haaix zanc mbuo zoux nyei sic mv zuangv ninh, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mingh dorngc, bun mbuo Singx Lingh gunv mbuo, dorh mbuo zoux nyei haih zuangv mbuo Ziouv Yesu, zuangv Tin-Hungh nyei fangx zeiv, weic zuqc ninh hnamv mbuo oc. Liuz nor bun mbuo duqv la'kuqv. Hnangv jangx nduov yie gorngv nor, haaix zanc mbuo haiz dingx laaih, dingx laaih mv zeiz gorngv dorngc jauv lorqc, dingx laaih lorz mv buatc nduov Singx Lingh nyei jauv yangh nor bun mbuo zieqv duqv oc, bun mbuo zieqv duqv naaic. Bun mbuo duqv la'kuqv taux mbuo Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh nyei fangx zeiv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc gan zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. E^fe^so da'yietv zaang 11 ninh dengv taux naaic oc, ninh gorngv, yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix yaac ei ninh dingc ziangx. Naaiv ninh dingc ziangx oc. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo. Aengx buatc ninh haah, ninh aengx ginv mbuo oc, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, benx ninh nyei mienh. Hnangv nor yie se daaih gorngv taux gorngv naaiv, nduov benx mbuo Giduc mienh hnangv oc. Ninh hnangv naaiv zoux se ei ninh jaa-ndaangc dingc ziangx zoux oc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh lengc jeiv nyei ginv mbuo, liuz mbuo zipv ninh daaih, mbuo benx ninh nyei mienh mi'aqv. Ninh nyei za'eix longx haic bun mbuo, ninh dingc ziangx oix hnangv nor zoux cuotv daaih bun mbuo. Liuz nor bun mbuo hnangv nor naaiv mbuo mv maaih dorngc nyei jauv. Mv gunv gorngv maaih ziex nzunc nyei mbuo nyei maengc mbuo zoux dorngc fai setv mueiz, Tin-Hungh ninh haih dorh mbuo dorngc nyei daaih zoux longx. Yietc norm fangx zeiv bun mbuo buatc longx haic. Mbuo ndau wuov dauh dauh duqv hiuv taux wuov Yosepv oc. Yosepv nyei maengc mbuo mangc gaax ninh hnangv nor. Ninh zuqc ninh nyei ndau wuov gorx mbuo zoux doqc ninh, hoic ninh, bun ninh daic, maaic ninh mingh zoux nouh. Liuz aeqv, ninh aengx zuqc aengx bieqc loh. Mv baac mv gunv ninh buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix aqc yiem ninh nyei maengc, mv baac ninh ndau wuov bun Tin-Hungh dorh ninh, ninh mv bungx guangc Tin-Hungh, ninh sienx longx Tin-Hungh. Setv mueiz nyungc-nyungc cuotv daaih naaic, Tin-Hungh haih liepc ninh faaux. Dongh ninh buangh zuqc nyei nyungc-nyungc naaic, Tin-Hungh haih dorh naaic daaih benx longx nyei jauv cuotv. Tin-Hungh haih hnangv nor zoux bun Joseph, ninh yaac haih hnangv nor zoux bun mbuo dauh dauh. Nor bun mbuo mv duqv namx hnyouv, maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc aqc, buangh zuqc kouv, bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh dorh mbuo bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh, ndau wuov mv duqv bungx guangc ninh, ziepc zuoqv nyei gan jienv ninh mingh, fungx bun Tin-Hungh. Haaix nyungc mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo mv mengh baeqc, mbuo fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Haaix nyungc mun mbuo, mbuo zipv mv duqv, mbuo fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Maaih Singx Lingh dorh mbuo setv mueiz nyungc-nyungc cuotv daaih, Tin-Hungh haih tiuv daaih benx longx haic, bun mbuo haih tengx duqv mbuo. Fi^lipv^poi Sou ninh hnangv nor gorngv taux oc, Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong, yaac oix zoux jienv mingh, oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc aqv. Ninh mv bungx guangc. Haaix nyungc ninh jiez gorn yiem mbuo nyei maengc hnangv jangx nor, Ging-Sou gorngv ninh ginv ziangx mbuo, ninh maaih ziangx nyei za'eix jienv mbuo nyei maengc. Ninh mv bungx guangc meih mbuo. Liuz maaih ziex nzunc mbuo baamh mienh, mbuo yie buangh zuqc haaix nyungc aqc, ndau wuov mbuo hnyouv namx daaih nor, mbuo haiz hnangv jangx Tin-Hungh leih mbuo go, hnangv jangx Tin-Hungh bungx guangc mbuo. Ging-Sou nyei waac ndau wuov laengz jienv gorngv ninh mv bungx guangc, ninh oix zoux ziangx dongh ninh ginv daaih wuov, ninh oix zoux ziangx dongh ninh mbenc ziangx daaih nyei wuov, bun mbuo orn mbuo nyei hnyouv oc. Liuz ndau wuov, mv gunv gorngv mbuo mingh haaix ndau, mbuo haih dorngc jauv, Tin-Hungh ndau wuov haih dorh mbuo nzuonx. Dongh mbuo zoux dorngc nyei, Tin-Hungh haih dorh daaih ndau wuov zoux longx, haih tiuv daaih benx longx nyei bun mbuo. Da'hmz nyungc, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc bun mbuo zuqc mv duqv gamh nziex oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, haaix dauh haih caux mbuo doix-dekc? Maaih ziex nzunc mbuo naaic mbuo gamh nziex oc. Mbuo gamh nziex daaih nor mbuo mv jangx taux. Mbuo kungx laaic gorngv mbuo ganh ndau wuov nyei qaqv mbuo zoux mv duqv nor, mbuo buatc ndau wuov mienh daaih zoux doqc mbuo, fai mbuo buangh zuqc haaix nyungc aqc bun mbuo naaic mbuo zoux mv hingh nor mbuo gamh nziex. Ging-Sou gorngv mbuo caux jienv Tin-Hungh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Tin-Hungh tengx jienv mbuo liuz, Saadaan ninh haih daaih doix-dekc mbuo, mv baac Tin-Hungh naaic ninh haih hingh duqv jiex nzengc. Mv mingh gorngv ndau wuov mbuo caux Tin-Hungh liuz maiv mienh zoux doqc mbuo fai maiv mienh doix-dekc mbuo, maaih nyei. Mv baac mbuo maaih mbuo Ziouv Tin-Hungh, maaih Singx Lingh yiem mbuo maengc, mbuo haih hingh duqv jiex nzengc orqv nyei jauv, doix-dekc nyei jauv. Hnangv nor naaiv mbuo Giduc mienh, mbuo zuqc maaih ndau wuov bungx laangc hnyouv aqv, bungx laangc hnyouv oc, confidence. Mbuo zuqc mv duqv gamh nziex. Mbuo cuotv mingh mbuo zoux Tin-Hungh gong, mbuo yiem mbuo nyei maengc, yiem zoux haaix nyungc baac mbuo zuqc maaih confidence, mbuo zuqc maaih bungx laangc hnyouv zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv buangh zuqc haaix nyungc yaac baac mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo oc, liuz mbuo haih hingh duqv jiex nzengc. Nor bun mbuo mv duqv namx hnyouv, mv duqv gamh nziex, mv duqv faix hnyouv. Mbuo za'gengh maaih confidence nyei yiem mbuo zoux nyei, yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo zoux nyei sic oc, yiem mbuo taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx nyungc-nyungc mbuo zoux naaiv. 33 ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, haaix dauh haih gox Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, Tin-Hungh ganh gorngv ninh mbuo maiv maaih zuiz. bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Mienh mingh zoux doqc mbuo, mingh gox mbuo. Mv dongh mv deix mienh naaiv, ninh mbuo mv haih dingc mbuo zuiz. Who is he that condemns? Meih mbuo haaix dauh haih dingc ganh dauh nyei zuiz? Gauh camv jiex, yie buatc mbuo ganh Giduc mienh oc, maaih ziex dauh ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux. Ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo ganh maaih zuiz liuz nor, ninh mbuo dingc ninh mbuo ganh nyei zuiz. Dingc liuz ninh mbuo ganh nyei zuiz mv gaux, liuz nor ninh aengx mingh dingc ganh dauh nyei zuiz caux jienv. Ninh mbuo mv haih biaux mv cuotv norm cycle. Ninh mbuo dingc liuz ninh mbuo zuiz liuz naaic, ninh mbuo feel guilty. Aeqv, liuz nor ninh mbuo yaac oix buatc ganh dauh hnangv nor fai oc, ninh aengx dingc ganh dauh caux jienv. Tin-Hungh, Yesu gorngv taux gorngv, mbuo benx Yesu ginv daaih nyei mienh oc. Tin-Hungh justify mbuo mi'aqv, justification oc. Liuz dingc zuiz naaic Tin-Hungh dingc hnangv, mv zeiz ganh dauh. Bun mbuo zieqv duqv mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc naaiv, ganh dauh daaih dingc mbuo nyei zuiz, mbuo mv zuqc nza'heix taux, weic zuqc Ging-Sou ninh mv mingh dengv taux naaic. Mbuo yaac mv zuqc nza'heix taux. Hnangv gorngv ninh mbuo mv hiuv taux, ninh mbuo daaih dingc mbuo nyei zuiz, ndau wuov mbuo mv zuqc nza'heix taux naaic. Hnangv nor, mienh daaih gorngv doqc mbuo, se gorngv ninh mbuo zuqc, mbuo oix zuqc muangx liuz mbuo zuqc tiuv. Se gorngv ninh mbuo mv zuqc, janx waac gorngv ignore, forget it. Oc, mienh daaih dingc mbuo nyei zuiz, gorngv doqc mbuo, fai ninh mbuo daaih njaaux mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv daaih zuqc nyei nor, mbuo zoux dorngc mingh nor, mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc tiuv. Oc, mv baac mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo gorngv daaih naaic mv zuqc, ninh mbuo mv hiuv, ninh mbuo gorngv dorngc fai ninh mbuo mangc mv faaux mueic fai ninh mbuo gorngv doqc mbuo, mv zuqc nza'heix oc. Janx waac gorngv ignore. Liuz, move on, forget it. Hnangv haaix nor bun mbuo zieqv duqv hnangv nor, setv mueiz kungx dongh Tin-Hungh wuov dauh dingc hnangv oc. Liuz nor, ndau wuov, ultimately God is the judge. Oc, hnangv nor nor bun mbuo mv duqv dorh baamh gen mienh daaih zoux doqc mbuo fai gorngv mbuo fai dingc mbuo zuiz deix daaih guaax hnyouv haic. Oc, mbuo lingh wuonh hlo nyei mienh, mbuo zieqv duqv Ging-Sou nyei njaaux nyei waac, mbuo mv duqv dorh mv deix faix-fiuv sic daaih nyauv mbuo nyei maengc, guangc mv deix ziangh hoc mingh caux ninh mbuo nzaeng, guangc mv deix ziangh hoc, ndau wuov doix-dekc. Just let it go. Oc, ndongc naaic hungh hec, mbuo horpc zuqc gox jienv mingh, lingh wuonh hlo jienv mingh naaiv, mbuo horpc zuqc haih hnangv nor zuangv Yesu. Gorngv taux zuangv Yesu oc, Yesu ninh yiem naaiv baamh gen, ninh dunh yunh nzengc. Mbuo mangc gaax, mienh ndongc haaix gorngv doqc ninh, mienh ndongc haaix zoux doqc bun ninh. Mv baac Ging-Sou gorngv taux hnangv nor, Yesu ninh mv bun nduov mienh gorngv doqc ninh, zoux doqc ninh, hoic ninh. Just brush it off. Oc, ndau wuov yie haiz Joel Osteen ninh dorh mingh beiv taux ndau wuov eagle caux ndau wuov chicken caux wuov crow hnangv gorngv. Mangc aav oc. Ninh gorngv mbuo naaic horpc zuqc hnangv eagle nor, mv zuqc caux naaiv norqc aa yie ndiev fai yiem ga'ndiev caux jai yie ndau, ndau wuov nyorqv jiex mingh nyorqv jiex daaih. Mienh gorngv doqc mbuo, mbuo ndau wuov longc Singx Lingh hnangv eagle nor, ndaix faaux guaic mi'aqv oc. Mv zeiz gorngv mbuo gauh ndau wuov longx ninh mbuo lorqc, mv baac mbuo mv zuqc caux ninh mbuo yiem wuov, ndau wuov nzaeng deix jauv nyei faix-fiuv sic nyei. Nor bun mbuo jangx taux naaic oc. Hebrew yaac dengv taux naaiv 13 da'luoqc yiemc ninh gorngv, hnangv naaic mbuo oix zuqc bun dingc, mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv gorngv, tengx yie wuov dauh se Ziouv, yie ziouc maiv gamh nziex. Baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie? Mbuo baamh mienh zoux nyei naaic mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh tengx yie, tengx mbuo. Yiem Ging-Sou yaac janx wuov daaih longc camv gorngv camv oc. 37 ninh gorngv, yiem naaiv deix yietc zungv nzaaic zingh oc. Mv joux waac yie mv haiz jiex oc, hmuangx yie naaic, naaic liuz yie mv bieqc hnyouv. Liuz wuov janx nyei nor yie gauh bieqc hnyouv oc. Liuz ninh gorngv Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo haih hingh jiex nzengc. Liuz ninh gorngv, janx waac nor ninh gorngv ndau wuov, Nyungc-nyungc cuotv daaih naaiv yiem mbuo nyei maengc naaiv naaic, mbuo naaic mv zeiz dongh wuov hnangv conquer naaiv naaic, mbuo naaic gauh hlo jiex naaic nyei. Conquer naaiv joux waac naaiv naaic hnangv gorngv loz-hnoi ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc, yietc norm deic-bung mborqv hingh yietc norm deic-bung liuz, ninh mingh zorqv wuov norm deic-bung daaih liuz nor, nzunc ninh mbuo gunv wuov norm deic-bung wuov. Liuz mv gunv gorngv mbuo hnangv nor mv baac ninh mbuo haih hingh duqv jiex nzengc nyei aqv. Weic zuqc laaix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyungc-nyungc sic cuotv daaih naaiv, mbuo zungv gauh henv jiex oc. Mv deix ndo wuov zuqc ndo wuov ganh dauh daaih zorqv mbuo gunv mbuo nyei maengc wuov. Nor, hnangv nor naaiv bun mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc maaih mbuo Ziouv Tin-Hungh, maaih Singx Lingh naaiv mbuo hingh jiex nzengc. Fi^lipv^poi 4 zaang 13 yaac dengv taux naaiv oc, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zuqc duqv, ziouc zuqc duqv aqv, ziouc zoux duqv aqv oc. Liuz nor mbuo maaih ndo wuov Giduc nyei qaqv, mv gunv gorngv haaix nyungc cuotv daaih mbuo zoux duqv nzengc. I can do all things through Christ who strengthens me. Tin-Hungh bun qaqv mbuo liuz nor mbuo nyungc-nyungc haih zoux duqv weic laaix yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem mbuo nyei Ziouv Giduc. Hnangv nor naaiv bun mbuo Giduc mienh maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mv gunv maaih ziex nzunc ei mbuo ganh nyei za'eix, ei mbuo ganh nyei qaqv, mbuo haiz mbuo zoux mv cuotv, mv baac mbuo bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh nor mbuo haih zoux duqv nyei. Mbuo oix hlo yiem lingh wuonh yaac zeiz, mbuo nyei buonv-sin haaix nyungc yaac zeiz, maaih ziex nzunc naaic mbuo haiz mbuo zoux mv duqv mv baac mbuo oix zuqc zoux. Janx gorngv safety zone oc, mbuo kungx zoux gorngv nyungc-nyungc mbuo haiz mbienc nyei, mbiaangc nyei mbuo zoux hnangv, liuz haiz aqc deix mbuo mv zoux nor, bun mbuo aqc duqv haih hlo. Naaiv yietc kang orn mbuo dauh dauh nyei mienh nyei hnyouv oc, bun mbuo kov hoc naaic mv haih lorqc, mv baac mbuo yietc nzunc haih deix, yietc nzunc haih deix liuz nor bun mbuo ndo wuov longc bangc Giduc, bangc Singx Lingh yiem mbuo maengc, bun mbuo haih zoux duqv mingh. Liuz ndo wuov Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic hnangv nor. Mbuo zoux ndo wuov ba'zaux liouc nyei jauv fai gomv biauv fai zorc cie fai zoux haaix nyungc kov hoc naaic mbuo daaih mv mbiaangc mv haih oc, mv baac mbuo zoux jienv mingh naaic mbuo haih jienv mingh. Liuz nor bun mbuo mv duqv gorngv haaix zanc maaih gong nyei naaiv jiu-baang naaic bun mbuo mv duqv gorngv taux gorngv, o, naaic yie mv haih yie mv zoux oc. Weic zuqc naaiv Ging-Sou gorngv ndo wuov nyungc-nyungc mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv mbuo haih zoux duqv nyei. Aeqv, mbuo kov hoc mv mbiaangc, mv baac mbuo ndo wuov fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh, bun ninh dorh mbuo, mbuo muangx zoux mbuo haih jienv mingh. Naaiv zuangv mbuo Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor haih hlo yiem lingh wuonh, haih hlo yiem fu-sux nyei jauv. Se gorngv mbuo haiz mv mbiaangc fai mv mbienc liuz mbuo se naaic mv zoux nor, mbuo ganh ndo wuov zoux kuei mbuo ganh, mbuo ganh nyanv, mbuo ganh mv haih hlo oc. Liuz haih mbu'ziex mbuo zoux mbu'ziex, mbuo zoux jienv mingh, mbuo mbiaangc jienv mingh, mbuo se daaih haih jienv mingh oc. Weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Da'luoqc, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc naaiv, janx waac gorngv mv maaih limit oc. Mv maaih limit. Ndo wuov Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zungv bun ninh weic mbuo zuangx mienh siev maengc. Hnangv naaic, ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Ninh maiv zeiz oix zorqv maanc muotc baeqc baeqc ceix bun mbuo fai? Bun mbuo zieqv duqv norm fangx gorngv, Tin-Hungh ninh zungv nzaeng ninh nyei Dorn, bun ninh nyei Dorn njiec daaih daic weic mbuo liuz nor, bun mbuo mv duqv nzauh heix taux hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei jauv-louc yiem naaiv baamh gen oc. Hnoi-hnoi mbuo qiemx zuqc nyei. Bun mbuo zieqv duqv gorngv, dongh wuov jaaix jiex, dongh wuov valuable jiex ninh nyei Dorn naaic, ninh zungv bun daaih daic weic mbuo mi'aqv. Nor mbuo aengx nzauh heix taux naaiv, mbuo yiem naaiv baamh gen hnoi-hnoi haaix nyungc mv duqv, nzauh heix naaiv nzauh heix wuov nzauh hnyouv, Tin-Hungh mv liuc leiz taux deix fai? Hnangv jangx gorngv nor, dongh jienv jiex mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux mi'aqv. Aqc jiex Yesu zungv daic weic mbuo mi'aqv. Liuz ndorm muonz mbuo qiemx zuqc yiem naaiv baamh gen nyei deix naaiv naaic, bun mbuo mv duqv dorh deix daaih guaax hnyouv haic. Bun mbuo mv duqv dorh meih mbuo nyei gong, meih mbuo nyei biauv, meih mbuo nyei lotv, meih mbuo haaix nyungc zinh nyaanh la'haic oc, daaih blatc guaax hnyouv nzauh haic. Weic zuqc Tin-Hungh ninh mbenc ziangx Tin-Hungh nyei ngaengc waac ninh laengz ziex goux mbuo. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz dauh dauh yietc nzunc haaix nyungc duqv nzengc oc. Maaih deix mbuo daux gaux, maaih deix duqv zoqc duqv camv. Nduov wuov mbuo zuqc bungx hnyouv ninh, ninh nduov wuov longc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc zorc jienv mbuo mingh, bun mbuo hlo jienv mingh, zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Naaiv longc jienv haic bun mbuo oc. Mbuo baamh mienh naaic gauh camv jiex naaic, mbuo kungx hnamv taux nduov wuov mbuo buonv-sin qiemx zuqc nyei, janx waac gorngv physical need oc, mbuo ndorm muonz qiemx zuqc nyei. Gauh camv jiex naaic, mbuo baamh mienh naaic oc, mbuo mauv mbuo nyei nduov wuov kuh yiem kuh nyanc yiem naaiv baamh gen. Mbuo hnamv naaic gauh camv jiex. Haaix dauh la'ndorm muonz mingh zoux gong, nduov wuov mauv nyaanh, mauv zinh mauv nyaanh gauh camv jiex. Liuz bun mbuo jangx, bun yiemc Ging-Sou jangx taux gorngv, nduov wuov Tin-Hungh liuc leiz naaic nyei, bun mbuo horpc zuqc mingh zoux nyei. Mv zeiz gorngv oix lueic youh biauv yietc nyungc mv zoux, mv baac bun mbuo mv duqv blaac nzauh cung mbuo nyei zinh nyaanh, mv duqv blaac nzauh cung naaiv minc zinh, mbuo ceix mbuo baamh gen nyei maengc yiem naaiv oc. Nor bun mbuo bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Nqa'haav laai oc, da'cietv kang naaiv bun mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc naaic, mv maaih janx waac gorngv separation oc, mv maaih leih nqoi mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac dengv taux, orn taux mbuo, bun mbuo, janx waac naaiv gorngv, nothing can separate us from God's love. Mv maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen, mv maaih haaix nyungc haih nduov wuov bun mbuo leih nqoi Ziouv Tin-Hungh fai nduov wuov Tin-Hungh nyei hnamv. Giduc hnamv mbuo, maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo nqaeqv duqv ndutv? Liuz nor ninh saauv taux mbuo nyei naanc zinh fai, nduov wuov kuonx hnyouv nyei sic fai, zuqc mienh zoux doqc fai, ngorc hnaangx fai, laaix jomc, maiv maaih lui-houx zuqv fai, haih hoic maengc nyei sic fai, zuqc daic fai oc. Ninh saauv mv deix naaiv, mbuo naaic gauh camv naaic mbuo kungx dorh mv deix nduov wuov aqc nyei jauv daaih guaax mbuo nyei hnyouv nor, bun mbuo nzauh heix taux naaiv, nzauh heix taux wuov oc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv mbuo caux Tin-Hungh. Nor bun mbuo mv duqv dorh mv deix aqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc daaih ba'laqc nzauh jiex jaax. Liuz nor bun mbuo bieqc hnyouv taux Lomaa da'8 zaang naaiv, bun mbuo maaih qaqv weic maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih zipv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei maengc daaih. Liuz nor mbuo haih zunh naaiv kuv fienx bun ganh dauh. Hnangv haaix nor zunv? Meih mbuo zipv duqv naaiv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Mv sienx nyei mienh buatc mbuo Giduc mienh maaih Tin-Hungh njang-laangc weic zuqc meih mbuo ei Ging-Sou maaih Singx Lingh yiem mbuo. Naaiv aqv, mbuo zungv zuqc gorngv camv. Mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc naaiv hinc Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ganh dauh mi'aqv. Liuz dongh mbuo haih mingh wuov deix, mbuo aengx mingh oc, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Liuz mv haih mingh wuov deix, mbuo ndorm muonz mbuo Giduc mienh naaiv hnangv jangx gorngv nor, mbuo horpc zuqc a'hneiv njien-youh orn-lorqc, maaih confidence yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo Giduc mienh mbuo mv zeiz ndorm-ndorm muonz-muonz kungx nzauh hnangv. Maaih ziangh hoc nzauh, maaih ziangh hoc oix zuqc mun, maaih ziangh hoc oix zuqc nyiemv. Mv baac mbuo longx-longx bieqc hnyouv taux naaiv, mbuo maaih lamh hnamv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo Tin-Hungh haih hingh duqv jiex nzengc. Mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo bangc Singx Lingh, mbuo hingh duqv jiex nzengc naaiv. Mbuo horpc zuqc njien-youh orn-lorqc, benx longx haic nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo yiem jienv naaiv baamh gen, wuov yiem naaiv orqv haic nyei baamh gen, mv baac weic zuqc mbuo Giduc mienh Tin-Hungh ginv daaih naaiv, mbuo horpc zuqc ziangh, liuz mbuo horpc zuqc buatc mbuo nyei maengc naaiv benx longx haic nyei maengc. Liuz bun mbuo duqv la'kuqv naaiv, mbuo Giduc mienh mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Oc, mv zeiz nor, mv sienx nyei mienh mangc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic daaih caux yie mbuo fih hnangv nyei, yie mbuo zuqc hnyouv zuqc sienx. Mbuo ninh mbuo mangc duqv cuotv nyei fai? Mv sienx nyei mienh mangc duqv cuotv Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem meih mbuo nyei maengc nyei fai? Meih mbuo kungx ndorm-ndorm muonz kungx guaix taux gorngv kouv haic, ga'naanh haic, oc, liuz Tin-Hungh nyei fuqv oix dox njiec yiem mbuo nyei hnyouv, mv baac meih mbuo za'naaic ndau wuov kungx doix-dekc fai kungx la'nyauv fai lomh mv jangx taux lomh mv zipv. Liuz wuov, mv gunv gorngv Tin-Hungh ninh zuov jienv oix dox fuqv njiec bun mbuo, mv baac mbuo hnangv janx gorngv nor kungx complain, kungx grumble, liuz za'naaic mv zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaiv Mv zeiz Tin-Hungh, Tin-Hungh ninh mv zeiz oix mbuo ziangh maengc nyei naaiv oix hnangv nor oc. Daaih bun mbuo duqv la'kuqv taux naaic. Hnangv nor naaiv, mbuo yietc liuz mingh wuov ndaangc naaic mv maaih haaix aqc fai? Maaih nyei oc. Mbuo mv hiuv duqv wuov ndaangc mbuo nyei maengc naaic aengx maaih haaix nyungc oc. Mv baac mbuo hiuv duqv haaix dauh gunv jienv wuov ndaangc nyei oc. Janx waac ninh gorngv, I don't know what the future holds, but I know who holds the future. Nor bun mbuo duqv la'kuqv naaiv, haaix zanc mbuo buangh zuqc haaix nyungc, wuov ndaangc nyei maengc nyei jauv naaic mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jienv naaiv lungh ndiev, gunv jienv baamh gen, gunv jienv meih nyei maengc, maaih Singx Lingh yiem meih mbuo maengc. Yaac bun mbuo duqv la'kuqv taux gorngv, nothing can separate us from God's love. Setv mueiz guon yiem ndau wuov Matv^taai 28 zaang 20 wuov, Yesu hnangv nor, Yesu paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx. Liuz setv mueiz nyei waac Yesu ninh hnangv nor orn mbuo hnyouv. Ninh gorngv, Behold, I am with you always. Ninh gorngv, Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem. Bun mbuo duqv la'kuqv naaiv haaix zanc mbuo buangh zuqc aqc. Liuz mbuo gipv zingh daux gaux. O yie mbuo Zaangc Diex, dor-ziec haic Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic. Ziouv za'gengh hnamv yie mbuo, Ziouv za'gengh korv-lienh yie mbuo, weic laaix yie mbuo nyei zuiz. Ziouv zungv oix zuqc siev meih nyei Dorn njiec daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz, mv dingc yie mbuo zuiz, njoux yie mbuo nzuonx daaih. Liuz mv daan mbu'naaic hnangv, meih aengx bun Singx Lingh caux yie mbuo nyei ndorm-ndorm muonz-muonz yiem jienv dongh yie mbuo ziangh maaih maengc yiem naaiv baamh gen naaiv, bun Singx Lingh dorh yie mbuo, gunv yie mbuo, bun yie mbuo hnamv nyei, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, yie mbuo haih maaih qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh. Haaix zanc yie mbuo buangh zuqc aqc, bun yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc orqv, bun yie mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc Ziouv laengz ziangx meih nyei ngaengc waac, Ziouv zungv yietc liuz caux yie mbuo yiem. Ziouv, meih zungv guangc yie mbuo, bun yie mbuo dauh dauh dongh mau ziangh hoc maiv qaqv wuov, bun yie mbuo haih bangc Singx Lingh dorh yie mbuo, haih hingh duqv jiex nzengc yie mbuo aapv eix. Dongh haaix zanc yie mbuo zoux zuiz, bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo zoux dorngc nyei, bun yie mbuo yaac haih nduov wuov daaih nqaang daaih tiuv goiv yienc yie mbuo fiem-fingx eix leiz. Yie mbuo, bun yie mbuo ziangh maengc haih zuangv jienv Ziouv Yesu mingh taux yie mbuo nzuonx taux tin-dorngh, bun yie mbuo haih duqv siang-buonv-sin yietc liuz mv haih waaic wuov. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv za'gengh hnamv yie mbuo. Ziouv ginv yie mbuo daaih benx meih naamh nyouz. Yie mbuo a'hneiv, yie mbuo taaih Ziouv, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zunh Ziouv nyei kuv fienx, ndorm muonz yie mbuo yangh yiem naaiv baamh gen yiem yie mbuo maengc nyungc-nyungc zoux hinc, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv guon leiz-baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.